Kum 2020 October ni 8, nihin thawngṭha chung i ruahṭi ka duhmi cu Luka a ngan 11, a hme panga in 13 tiang a si. A kan dawtu Bawipa. Bawipa nih hal u law pek nan si lai, king u law innka hun nan si lai, kawl u law nan hmuh lai tiin a kan ti tikah zeidah kan hal lai, zeidah kan kawl lai i zei bantuk innka dah kan kingh lai timi hi kan i fian ngai hna a haumi a si. Bawipa cu a ṭha tukmi a si, kan herhmi vialte a kan petu a si kan ti tikah zeitindah hal loin cun a kan pek lai? Kan caah kan herhmi vialte a kan tuahpiak dih lai tiah kan ruah sual a si ahcun Bawipa Pathian a duhning he aa ralchanmi nunzia in a nungmi kan si sual lai. Pathian cu kan Pa le kan Siangpahrang a si timi hi theih zungzal awk a si. Amah cu zeizong vialte sertu le Bawi bik a si ti zong kan theih ding a herh fawn. Kan khing rihnak vialte a kan tuahpiaktu ding le har kan ton caan paoh ah a kan bawmchantu ding lawngin kan ruah sual a si ahcun Pathian kha kan bawi le siangpahrang sining in a chia khotu kan si lai lo. Sal pakhat sining lawngin a chiatu kan si ko lai. Bawipa, ka duhmi le ka herhmi vialte cu na theih dih cia cangmi a si caah rak ka pe ko, ka tuahpiak ko kan ti a si ahcun kanmah le kanmah bawi sining ah aa chia i Pathian kha sal sining ah a chiatu kan si ko lai. Cu bantuk thinlung put zong cu mah le mah ruamkaiternak a si caah Pathian duhning he aa pialkalhmi a si. Cuti kan nun a si ahcun Pathian duhning a zul lomi kan si. Pathian a si kha kan philh a si. Ka duh herhmi ah Pathian nih ka thlacamnak a ka theihpiak lo. Ka thin a hung tuk, a hal zong ka hal ti lai lo kan ti sual a si ahcun Isaiah a ngan 37, a hme 28 in 29 kha rel ṭhan ta hna sih. Asinain nangmah kong cu a dihlak in ka hngalh dih. Zei na tuah le khuazei i na kal kha ka hngalh dih. Zeitluk in dah ka cung i na thin a hun kha ka hngalh. Cu bantukin na thin a hun le naa phorhlawt kha ka theih i cucaah cun atu cu na hnar in soi in kan soi lai. Na ka ah chak ka hlomh lai. Cun na ratnak lamte khan kan kirter ṭhan lai, a ti, ti bangin Pathian nih a kan hlawt ve sual lai i a kan ti ve sual lai. Pathian cu a siangmi le a kan daw zungzaltu a si cu a hmaan taktakmi a si ko. Kanmah ṭhatnak ding caah zeizong vialte pek a kan duhtu zong a si ko. Sihmanhsehlaw amah cu Pathian a si caah kan upat, kan biak le amah sinah lunglawmh bia kan chim zungzal ding cu a herh ve. Bawipa nih rak ka hal u law tiin a kan ti tikah kan theih hnga dingmi cu kan hal tikah hin amah he kan i chawnh a si i i chawnh le biachim ṭinak in Pathian he i naih deuhnak le i theih deuhnak ah thazaang a ṭhawnter. Bia tam deuh kan chim ṭi a si ahcun tam deuh kan i thei hngal i tam deuh theihhngalhnak nih pakhat le pakhat karlak ah dawtnak a lianter chin. Dawtnak a tam deuh paoh ah siannak lungthin a ṭhang chin i cu siannak lungthin nih kan duh herhmi co khawhnak thil a chuahter. A sin i bia kan chim bal lo, thla kan cam bal lo a si ahcun zeitindah kan duhmi le kan herh taktakmi hna cu a kan pek lai? Bawipa nih freedom a kan pekmi cu thim khawhnak covo hi a si. Cun timi freedom hi a si. Ka bia nan ngaih ahcun, nan ka hal ahcun, nan tuah ahcun thluachuak nan hmu lai, nan him lai, teinak nan hmu lai, khua-awng nan tong lai. Nan tuah lo ahcun, nan zulh lo ahcun, nan ka biak lo ahcun nan thi lai, nan sung lai, hloh nan si lai tiin ralrinnak a kan pek. Cu si caah dawtmi u le nau hna, a kan dawtu Pathian cu kan dawt ve awk a si, a bia kan ngaih awk a si i a nawl zong kan zulh awk a si. Thlacam buin hal hna u sih. Kan nunnak ah hin tuahsernak in Bawipa duhmi tuah in kawl hna u sih law lungsau tein a sinah innka king zungzal hna u sih. Vancung pennak innka pi cu khoika bantuk hmun ah dah a um ti zong hal duh loin a um sawh i a kawl duh lomi, innka zong a king duh lomi hna caah cun pek a si lo, hmuh khawh zong a si lo i co khawh zong a si lo. Cu a si caah Bawipa nih a kan fial bangin kawl zungzal hna u sih, hal zungzal hna u sih law innka king zungzal hna u sih. Nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe zungzal ko hna seh.